Senta. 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 Hjálp. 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 Hár. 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 Rannsók. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Krít. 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 Krát. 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 Vinnur. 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 Sprengju. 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 Senta. Senta. Hjálp. Hjálp. Hár. Hár. Rannsók. Rannsók. Fara framhjá. Fara framhjá. Gegn. Gegn. Krít. Krít. Grænn. Grænn. Vinnur. Vinnur. Sprengju. Sprengju. Hringja. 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 Áhyggjur. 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 Garður. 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 Hlátur. Hlátur. Hlátur.
Hlátur. Maur. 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 Eftir. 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 Móðir. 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 Ömmu. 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 Kaupa. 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 Epli. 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 Hringja. Hringja. Áhyggjur. Áhyggjur. Garður. Garður. Hlátur. Hlátur. Maur. Maur. Eftir. Eftir. Móðir. Móðir. Ömmu. Ömmu. Kaupa. Kaupa. Epli. Epli. Svínakjöt. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Skilja. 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 Skór. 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 Rakvél. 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 Hádegismatur. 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 Íþrótt. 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 Fylgja. Fylgja.
Fylkja. Fylkja. Fíl. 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 Skjaldbaka. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Skilja. Skilja. Skór. Skór. Rakvél. Rakvél. Hádegismatur. Hádegismatur. Íþrótt. Íþrótt. Fylgja. Fylgja. Fíl. Fíl. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Kanína. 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 Fluga. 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 Fingur. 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 Læra. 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 Sjá. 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 Skera. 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 Stjóri. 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 Neðst. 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 Olboa. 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 Líta út. Líta út. Kanína. Kanína. Fluga.
Fluga. Fingur. Fingur. Læra. Læra. Sjá. Sjá. Skera. Skera. Stjóri. Stjóri. Neðst. Neðst. Olboa. Olboa. Björn. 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 Ótti. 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 Foreldrar. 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 Reiðufé. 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 Sonur. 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 Fast. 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 Gleði. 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 Ungfrú. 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 Diskur. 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 Sína. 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 Björn. Björn. Ótti. Ótti. Foreldrar. Foreldrar. Reiðufé. Reiðufé. Sonur. Sonur. Fest. Fest. Gleði. Gleði. Ungfrú. Ungfrú. Diskur. Diskur. Sína. Sína.
Bók. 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 Hoppa. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Taska. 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 Thans. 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 Reykur. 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 Hægur. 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 Grænmeti. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Þykkt. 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 Bók. Bók. Hoppa. Hoppa. Í kring. Í kring. Taska. Taska. Þans. Þans. Reykur. Reykur. Hægur. Hægur. Grænmeti. Grænmeti. Á bak við. Á bak við. Þykkt. Þykkt. Þein. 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 Dapur. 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 Matur. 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 Reiður. Reiður. Reiður.
Reyður. Athuga. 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 Máltíð. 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 Geitur. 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 Kartöflu. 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 Með. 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 Blár. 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 Fein. Fein. Dapur. Dapur. Matur. Matur. Reiður. Reiður. Athuga. Athuga. Máltíð. Máltíð. Geitur. Geitur. Kartöflu. Kartöflu. Með. Með. Blár. Blár. Hlaupa. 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 Nef. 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 Nautakjöt. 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 Stígvél. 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 Kvöldmatur. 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 Turn. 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 Porca. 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 Ganga. Ganga.
Ganga. Ganga. Einsog. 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 Spyrja. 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 Hlaupa. Hlaupa. Nef. Nef. Nautakjöt. Nautakjöt. Stígvél. Stígvél. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Turn. Turn. Borga. Borga. Ganga. Ganga. Einsog. Einsog. Spyrja. Spyrja. Tönn. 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 Teikna. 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 Borða. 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 Gefa. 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 Ljón. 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 Gera. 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 Baka. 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 Busta. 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 Sigur. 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 Breyting. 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 Tönn. Tönn. Teikna. Teikna. Borða.
Borða. Gefa. Gefa. Ljón. Ljón. Gera. Gera. Baka. Baka. Bursta. Bursta. Sigur. Sigur. Breyting. Breyting. Fótbolta. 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 Bros. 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 Póstur. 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 Langt. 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 Munni. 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 Skilaboð. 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 Kenna. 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 Kennari. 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 Próf. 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 Von. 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 Fótbolta. Fótbolta. Bros. Bros. Póstur. Póstur. Langt. Langt. Munni. Munni. Skilaboð. Skilaboð. Kenna. Kenna. Kennari. Kennari. Próf. Próf. Von. Von.
Mynd. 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 Dýragarðinum. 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 Stóraðir. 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 Óhreint. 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 Áður. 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 Atkvæði. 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 Strönd. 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 Skrifborð. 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 Mark. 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 Minni. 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 Mynd. Mynd. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Stóraðir. Stóraðir. Óhreint. Óhreint. Áður. Áður. Atkvæði. Atkvæði. Strönd. Strönd. Skrifborð. Skrifborð. Mark. Mark. Minni. Minni. Setja. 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 Kalt. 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 Kennslustofunni. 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 Læknir. Læknir. Læknir.
Læknir. Íþróttir. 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 Ljúga. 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 Gaffall. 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 Fjarverandi. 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 Veikur. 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 Hæð. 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 Setja. Setja. Kalt. Kalt. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Læknir. Læknir. Íþróttir. Íþróttir. Ljúga. Ljúga. Gaffall. Gaffall. Fjarverandi. Fjarverandi. Veikur. Veikur. Hæð. Hæð. Skál. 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 Taka. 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 Föt. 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 Tannlæknir. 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 Ferðast. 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 Vöðva. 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 Manna. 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 Leyndarmál. Leyndarmál.
Leyndarmál. Leyndarmál. Yfir. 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 Draga. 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 Skál. Skál. Taka. Taka. Föt. Föt. Tannlæknir. Tannlæknir. Hverðast. Hverðast. Vöðva. Vöðva. Manna. Manna. Leyndarmál. Leyndarmál. Yfir. Yfir. Draga. Draga. Fiskur. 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 Gráta. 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 Drykkur. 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 Skref. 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 Niður. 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 Nammi. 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 Hreinsa. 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 Hestur. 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 Örlög. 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 Verksmiðju. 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 Fiskur. Fiskur. Gráta. Gráta. Drykkur.
Drykkur. Skref. Skref. Niður. Niður. Nammi. Nammi. Hreinsa. Hreinsa. Hestur. Hestur. Örlög. Örlög. Verksmiði. Verksmiði. Erfitt. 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 Hætt. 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 Stórt. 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 Bíddu. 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 Klukka. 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 Froskur. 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 Giftast. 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 Steikja. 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 Mála. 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 Hata. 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 Erfitt. Erfitt. Hætt. Hætt. Stórt. Stórt. Bíddu. Bíddu. Klukka. Klukka. Froskur. Froskur. Giftast. Giftast. Steikja. Steikja. Mála. Mála. Hata. Hata.
Ita. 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 Hattur. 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 Blóð. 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 Dyrnar. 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 Grípa. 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 Lítill. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hringur. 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 Trepa. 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 Rætt. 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 Ita. Ita. Hattur. Hattur. Blóð. Blóð. Dyrnar. Dyrnar. Grípa. Grípa. Lítill. Lítill. Aftur á bak. Aftur á bak. Hringur. Hringur. Drepa. Drepa. Hratt. Hratt. Takk. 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 Lögreglumaður. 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 Villtur. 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 Brut. Brut. Brut.
Brút. Slæmt. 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 Nú. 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 Buxur. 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 Sætur. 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 Svangur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Takk. Takk. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Villtur. Villtur. Brútt. Brútt. Slæmt. Slæmt. Nú. Nú. Buxur. Buxur. Sætur. Sætur. Svangur. Svangur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Stolt. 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 Vaxa. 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 Skirtu. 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 Bein. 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 Bera. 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 Deia. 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 Lim. Lim.
Lim. Lim. Kvenkins. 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 Tvo. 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 Stolt. Stolt. Vaxa. Vaxa. Skirtu. Skirtu. Bein. Bein. Bera. Bera. Deia. Deia. Hök. Hök. Lim. Lim. Kvenkins. Kvenkins. Tvo. Tvo. Finna. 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 Gamall. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Falleg. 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 Mynd. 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 Kera. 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 Syngja. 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 Kýr. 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 Skáldsaga. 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 Finna. Finna. Gamall. Gamall. Horfa á.
Horfa á. Dýr. Dýr. Falleg. Falleg. Mynd. Mynd. Kæra. Kæra. Syngja. Syngja. Kýr. Kýr. Skáldsaga. Skáldsaga. Velja. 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 Pennaveski. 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 Skýjað. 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 Dalur. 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 Segðu. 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 Mjög. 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 Sitja. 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 Ungur. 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 Leika. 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 Bjóða. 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 Velja. Velja. Pennaveski. Pennaveski. Skýjað. Skýjað. Dalur. Dalur. Segðu. Segðu. Mjög. Mjög. Sitja. Sitja. Ungur. Ungur. Leika. Leika. Bjóða. Bjóða.
Pinta. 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 Dýrst. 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 Kvíld. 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 Sova. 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 Sapna. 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 Mikið. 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 Skófur. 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 Morgunmat. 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 Brauð. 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 Etja. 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 Pinta. Pinta. Dýrst. Dýrst. Kvíld. Kvíld. Sofa. Sofa. Sapna. Sapna. Mikið. Mikið. Skófur. Skófur. Morgunmat. Morgunmat. Brauð. Brauð. Etja. Etja. Snúa. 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 Hugsa. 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 Heimsækja. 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 Lágt. Lágt. Lágt.
Látt. Ást. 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 Vé. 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 Maga. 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 Litur. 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 Tilstaðar. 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 Húð. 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 Snúa. Snúa. Hugsa. Hugsa. Heimsækja. Heimsækja. Látt. Látt. Ást. Ást. Vé. Vé. Maga. Maga. Litur. Litur. Tilstaðar. Tilstaðar. Húð. Húð. Reyna. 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 Umferð. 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 Falla. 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 Þunnt. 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 Tala. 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 Frábært. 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 Bæði. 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 Í. Í.
Í. Í. Áætlun. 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 Klíantur. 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 Reyna. Reyna. Umferð. Umferð. Falla. Falla. Þunnt. Þunnt. Tala. Tala. Frábært. Frábært. Bæði. Bæði. Í. Í. Áætlun. Áætlun. Klíantur. Klíantur. Gult. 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 Minnisbók. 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 Þörf. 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 Veiði. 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 Grár. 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 Stemma. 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 Lesa. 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 Fylla. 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 Ódýr. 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 Saman. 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 Gult. Gult. Minnisbók. Minnisbók. Þörf.
Þörf. Veiði. Veiði. Grár. Grár. Stemma. Stemma. Lesa. Lesa. Fylla. Fylla. Ódýr. Ódýr. Saman. Saman. Blása. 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 Para. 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 Hönd. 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 Pole. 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 Þurrt. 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 Skrifa. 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 Fangelsi. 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 Tvöl. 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 Sterkur. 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 Lifa. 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 Blása. Blása. Bara. Bara. Hönd. Hönd. Pólu. Pólu. Þurrt. Þurrt. Skrifa. Skrifa. Fangelsi. Fangelsi. Tvöl. Tvöl. Sterkur. Sterkur. Lifa. Lifa.
Rétt. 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 Lexía. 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 Vatn. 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 Tá. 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 Coma. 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 Got. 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 Afsökun. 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 Ert. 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 Svaraðu. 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 Veður. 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 Rétt. Rétt. Lexía. Lexía. Vatn. Vatn. Tá. Tá. Koma. Koma. Gott. Gott. Afsökun. Afsökun. Ert. Ert. Svaraðu. Svaraðu. Veður. Veður. Bitur. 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 Refur. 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 Par. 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 Klára. Klára. Klára.
Klára. Aftur. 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 Frændi. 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 Telja. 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 Blæs. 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 Svín. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Betur. Betur. Refur. Refur. Par. Par. Klára. Klára. Aftur. Aftur. Frændi. Frændi. Telja. Telja. Blæs. Blæs. Svín. Svín. Skipta um. Skipta um. Yfirmaður. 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 Halda. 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 Fá. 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 Kaldur. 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 Eldhús. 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 Fjólublátt. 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 Út. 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 Blautur. Blautur.
Blöytur. Blöytur. Hrópa. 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 Pipar. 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 Yfirmaður. Yfirmaður. Halda. Halda. Fá. Fá. Kaldur. Kaldur. Eldhús. Eldhús. Fjólublátt. Fjólublátt. Út. Út. Blautur. Blautur. Hrópa. Hrópa. Pipar. Pipar. Njóta. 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 Þyrstur. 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 Stigi. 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 Starf. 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 Badminton. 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 Hlusta. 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 Synda. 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 Fullur. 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 Stór. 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 Fótur. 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 Njóta. Njóta. Þyrstur. Þyrstur. Stigi.
stigi. Starf. Starf. Badminton. Badminton. Hlusta. Hlusta. Synda. Synda. Fullur. Fullur. Stór. Stór. Fótur. Fótur. Þumalfingur. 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 Súr. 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 Brjóta. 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 Læsa. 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 Önd. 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 Segja. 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 Mjólk. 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 Selja. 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 Elskan. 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 Strokleður. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Súr. Súr. Brjóta. Brjóta. Læsa. Læsa. Önd. Önd. Segja. Segja. Mjólk. Mjólk. Selja. Selja. Elskan. Elskan. Strokleður. Strokleður.
Brjósti. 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 Hundur. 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 Nota. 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 Öga. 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 Fett. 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 Ört. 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 Chova. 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 Armor. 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 Franka. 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 Skæri. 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 Brjósti. Brjósti. Hundur. Hundur. Nota. Nota. Öga. Öga. Fett. Fett. Ört. Ört. Tjóða. Tjóða. Armur. Armur. Frænka. Frænka. Skæri. Skæri. Líkamsræktarstöð. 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 Elda. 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 Sykur. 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 Flutrega. Flutrega. Flutrega.
Flugtreka. Draumur. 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 Fljótur. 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 Auðvelt. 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 Fjölskylda. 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 Snákur. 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 Ein. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Elda. Elda. Sykur. Sykur. Flugtreka. Flugtreka. Draumur. Draumur. Fljótur. Fljótur. Auðvelt. Auðvelt. Fjölskylda. Fjölskylda. Snákur. Snákur. Ein. Ein. Stöðva. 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 Höggva. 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 Háls. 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 Brú. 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 Flytja. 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 Svartur. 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 Standa. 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 Hava. Hava.
Hava. Hava. Stól. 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 Kjúklingur. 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 Stöðva. Stöðva. Höggva. Höggva. Háls. Háls. Brú. Brú. Flytja. Flytja. Svartur. Svartur. Standa. Standa. Hafa. Hafa. Stól. Stól. Kjúklingur. Kjúklingur. Lána. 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 Brjálaður. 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 Andlit. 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 Fátækur. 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 Mús. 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 Pils. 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 Fader. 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 Samloka. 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 Levante. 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 Era. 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 Lána. Lána. Brjálaður. Brjálaður. Andlit.
Andlit. Fátækur. Fátækur. Mús. Mús. Pils. Pils. Faðir. Faðir. Samloka. Samloka. Lifandi. Lifandi. Era. Era. Stutt. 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 Dóttir. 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 Illa. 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 Fyrirgefðu. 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 Teningar. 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 Höfrungur. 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 Höfðingja. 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 Jakka. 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 Sokkar. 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 Öxl. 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 Stutt. Stutt. Dóttir. Dóttir. Illa. Illa. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Teningar. Teningar. Höfrungur. Höfrungur. Höfðingja. Höfðingja. Jakka. Jakka. Sokkar. Sokkar. Öxl. Öxl.
Fara. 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 Hníf. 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 Sulta. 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 Hrísgrjón. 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 Líkami. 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 Glóm. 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 Verður. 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 Black. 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 Rent. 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 Fiðrildi. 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 Fara. Fara. Hníf. Hníf. Sulta. Sulta. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Líkami. Líkami. Glóm. Glóm. Verður. Verður. Blakk. Blakk. Hreint. Hreint. Fiðrildi. Fiðrildi. Ow. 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 Reðhjól. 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 Köttur. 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 Vilt. Vilt. Vilt.
Vilt. Nemandi. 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 Klæðast. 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 Ljótt. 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 Gelta. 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 Benda. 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 Lof. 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 Au. Au. Reðhjól. Reðhjól. Köttur. Köttur. Vilt. Vilt. Nemandi. Nemandi. Klæðast. Klæðast. Ljótt. Ljótt. Gelta. Gelta. Benda. Benda. Lof. Lof.